Azul fell-awen, azul imsefliden d wid i ɣ-d-iṭṭafaren di la chaîne-nwen JS Kabylie News. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen s isallen imaynuten i icudden ar terbaɛt n la JSK. I tazwara, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne akken ad ken-id-ttawḍen isallen. I wakken kan ad d-nuɣalet ɣer tedyanin i yettilin di terbaɛt n la JSK, tidyanin ur nessefraḥ ara s waṭas. Annect-agi akk ad d-yettbeggin akken ass-agi di la JSK mazal uguren d imeqqranen. Lameɛna, aṭas n yemdanen, aṭas n tewriqin d waṭas n les pseudo-journalistes, ar tura ur d-ttmeslayen ara ɣef les vrais problèmes i tesɛa terbaɛt n la JSK. Ass-agi mi ara nettwali imdanen ssuturen i wakken la direction ad truḥ si la JSK, ssuturen acimi ur d-wwin ara imyuraren imeqqranen, ssuturen acimi ur nezmir ara ad nqabel tirebbuyaɛ meqqren di talɣuɣa n tmurt-nneɣ. Ass-agi, ha-t amur ameqqran n yemdanen ttun ugur ameqqran di la JSK, neɣ asteqsi ameqqran ɣef i ilaq ɣef la JSK i wakken ad d-rren fell-as. Xaṭer akken i k-qqaren, d acu k-ixuṣṣen a bu ɛeryan, d tixutam ɣef iḍudan. Ass-agi, la JSK, ur neẓri ara Mobilis d acu i d le statut-ines di terbaɛt n la JSK. U mi ara d-nini ur neẓri ara, xaṭer ass-agi temcakkat lḥala daxel n terbaɛt-agi-nneɣ. U daɣen, l'actionnaire majoritaire-agi Mobilis ur d-yettmeslay ara ɣef terbaɛt n la JSK akken i xeddment trebbuyaɛ nniḍen i yesɛan tikebbaniyin. Mi ara nwali Serport neɣ Madar neɣ Sonatrach, d nutenti i d-yettmeslayen i yimferǧen n trebbuyaɛ-agi, lameɛna di terbaɛt n la JSK, la nettwali ala Ɛacur Cellul i ɣ-d-yettmeslayen s yisem n tkebbanit n Mobilis akked s yisem n terbaɛt n la JSK. Ass-agi, ma nebɣa kan ad d-nesmekti i wigad yettettun, akken Mobilis-agi amek i d-tuɣal ar terbaɛt n la JSK, neẓra akk akken d le CSA i s-yessidin neɣ i s-yefkan les actions i yesɛa. Le CSA-agi neẓra ur d-yewwi ara tadrimt i terbaɛt n la JSK, u les actions-ines d akal-nni neɣ d taferka-nni i yellan d ayla n le CSA, d winna i yuɣalen ass-agi d les actions ɣer tkebbanit n Mobilis. Ass-agi tura Mobilis ma yella s tferka-nni n la JSK i yellan le CSA i d-tekcem, ass-agi malheureusement ara nettwali taferka-agi tuɣal d ssuq n ṛṛeḥma di Tizi Wezzu. U anwa tt-yefkan neẓra d iɛeggalen n la wilaya i yefkan l'autorisation i wakken ad xedmen le marché-agi n ṛṛeḥma. Ass-agi ara nettwali akken Mobilis mačči d nettat i yeṭṭfen akal-agi. Daɣen Mobilis ur d-temmeslay ara ad d-tini akken d nettat i sen-yefkan akal-agi i la wilaya i wakken ad xedmen deg-s le marché-agi n ṛṛeḥma. Donc d annect-agi ara ɣ-d-ibeggnen akken Mobilis mačči d nettat uɣur yuɣal wakal-agi, neɣ mazal ur yuɣal ara wakal-agi i yellan c'est des actions di la JSK d ayla-ines nettat. Donc Mobilis jusqu'à cette minute, mazal-it c'est un partenaire di la JSK, mačči d l'actionnaire majoritaire akken i ɣ-d-qqaren waṭas n yemdanen. Ass-agi aytmaten ilaq ad neẓrut akken tagut-agi i yellan di terbaɛt n la JSK ur tezmir ara ad tekkes ma yella ur neẓri ara takebbanit-agi n Mobilis d acu-tt di la JSK. Xaṭer Mobilis, ma yella c'est un actionnaire d lḥaǧa, ma yella c'est un partenaire kan di la JSK d lḥaǧa nniḍen, imi mazal le CSA d netta i d l'actionnaire majoritaire. Xaṭer neẓra akk di tkebbaniyin i yuɣen tirebbuyaɛ di tmurt-nneɣ, alamma tella l'audit, llan les bilans n les sociétés-agi, i wakken i d-kecment les sociétés nationales ar daxel trebbuyaɛ-agi. Di la JSK, ar tura, ar lweqt-agi i d-nettmeslay, mazal ur tettwaxdam ara l'audit n la JSK, imi d annect-agi i ɣ-yettaǧǧan neqqar-d akken Mobilis d lekdeb ur telli ara c'est l'actionnaire majoritaire di la JSK, xaṭer la JSK-nni i yellan iḍelli tessufri s la crise financière, ass-agi mazal la JSK tettɛici ugur n tedrimt ar tura. Donc takebbanit-agi n Mobilis, lukan i d-truḥ ar terbaɛt n la JSK, tili ad nwali tesmar-d tadrimt i terbaɛt-agi, tesfeḍ ṭṭlaba i tesɛa terbaɛt n la JSK, d waṭas n les projets nniḍen i nwala di les sociétés nationales nniḍen di tmurt-nneɣ i yeṭṭfen tirebbuyaɛ. Xaṭer ma nehder-d kan ɣef l'Entente n Sṭif neɣ terbaɛt n Lmuludya n Wehran, snat trebbuyaɛ-agi aytmaten, si melmi kan i d-kecment les sociétés nationales ar ɣur-sent. Hebrok iḍelli kan i tekcem ɣer Lmuludya n Wehran, Nwala abeddel i texdem la société-agi, imi tewwi-d tadrimt, tanvisti-tt daxel n Lmuludya n Lwehran. Ass-agi di la JSK, am nettif ussan iɛeddan wala ussan tettidir ass-agi terbaɛt-nneɣ. Aṭas n yemyuraren d isleɣmayen akked imḍebbren di terbaɛt-agi-nneɣ, neẓra akken la direction n Ɛacur Cellul tebɣa i wakken ad ten-tessufeɣ si terbaɛt. Lameɛna ugur i d-ufan, imi ur sɛin ara tadrimt i wakken ad sen-xellṣen mi ara résilien les contrats. D annect-nni i ten-yeǧǧan ass-agi ǧǧan Badreddin Suyad di terbaɛt n la JSK, ɣas akken aselway Ɛacur Cellul yenna-k akken ass-agi ad yestenyi la résiliation-ines. Ǧǧan Brahim Zafur, ɣas akken ar tura ur t-nettwali ara di terbaɛt n la JSK, ɣas akken aṭas n lfalṭat i yexdem di terbaɛt-agi-nneɣ, lameɛna ar tura ur sefsixen ara leɛqed-ines, imi ur sɛin ara tadrimt i wakken ad s-xellṣen tadrimt i yettalas alamma tekfa le contrat-ines. Annect-agi akk, ma nerna nemmeslay-d ɣef la boutique de club, donc deg ussan-nni n Crif Mellal, nwala Crif Mellal d yimeddukal-ines ssawḍen fetḥen la boutique Uzzu, ɣas akken s lqella n tedrimt, lameɛna la JSK ussan-nni tesɛa une boutique i tt-yettreprésenti, tesɛa une marque-ines d ayla-ines, tessekcam-d tadrimt deffir-s. Ass-agi la JSK avec Mobilis, yiwet gar tkebbaniyin timeqqranin di tmurt-nneɣ. Aṭas n wagguren-agi i deg aɣ-d-lansin akken la JSK ad tɛawed ad tefteḥ la boutique n terbaɛt la JSK, mais malheureusement ar tura ur nwala ara annect-agi. La JSK ar tura mazal tettfluki-d les maillots di Lɛelma neɣ anda tettfluki dagi di tmurt-nneɣ. Di lweqt anda nwala-ten u meslayen-d akken d la société n Kappa, d nettat i yeṭṭfen ayen icudden ɣer les maillots n le club. Ass-agi, ma nenna-d la JSK ulac deg-s tidet, ala lekdeb d tkerkas i yellan daxel n terbaɛt-agi-nneɣ, annect-agi d tidet, mačči d nekkni i t-id-yesnulfan. Imi la JSK-nni i tesselḥuy le CSA iḍelli, tcuba ɣer la JSK n wass-agi i tesselḥuy une société nationale. D annect-agi i ɣ-yeǧǧan ad d-nini akken Mobilis mazal ur d-tekcim ara ɣer la JSK, xaṭer l'audit et les bilans n terbaɛt n la JSK ar tura mazal ur kfin ara. Imi ar tura mazal ttawḍent-d tfakturin sɣur les entreprises et les particuliers i yettalasen tadrimt i terbaɛt n la JSK, u annect-agi a ɣ-yeǧǧ ad d-nini amek armi ur ẓrin ara, amek armi ulac-iten di le bilan, wigina ulac-iten di l'audit. U la conclusion générale akken l'audit n la JSK mazal ur tekfi ara, mazal ur tettwaxdam ara ar ass-a wussan. Xaṭer mi ara d-tas une facture n 2021 neɣ n 2020, keččini tenniḍ-iyi-d l'audit qrib ad tekfu, yeqqim-d kan useggas-agi aneggaru. Donc amek armi ur teẓriḍ ara la facture-agi tella di 2021? D annect-agi ara ɣ-yeǧǧen ad d-nini akken ass-agi imferǧen ilaq ad ssawlen i la société ATM Mobilis i wakken ad d-texdem une conférence de presse neɣ ad d-communiquer u ad d-tini tidet i icudden ar terbaɛt n la JSK. Xaṭer ass-agi Lmuludya neẓra d Sonatrach i yellan deffir-s. Le CRB, l'USMA n Lezzayer, neẓra belli d Serport akked Madar i yellan deffir-nsent, d nutenti i tent-isselḥuyen, xaṭer ttmeslayent-d les sociétés-agi i yimferǧen-nsent. Nekkni di la JSK, malheureusement, ar tura, ulac d acu i nwala, u mazal ur nettwali ara ɣer zdat, axaṭer mazal tagut i icudden di terbaɛt-agi-nneɣ. Ass-agi ur ilaq ara nessuter imyuraren neɣ ad nessuter abeddel usleɣmay neɣ abeddel uselway, ma yella ur neẓri ara d anwa i d-yettiddizinyin les présidents di le club. D wagi i d ugur amezwaru, d annect-agi i ilaq tarbaɛt n la JSK ad t-id-tessefhem i yimferǧen-ines. S wakkagi ihi, neǧǧa-ken di liser d talwit, ad wen-nini tanemmirt.